Who preaches, who prophets, Kodwa into ezobahlula but ngeziqhamo. It is their fruit. We'll see them by their fruits. Haleluya. Amen. Yasikuvesi bani kanayo? Asifunde ezilandelayo. 7. You used to do these things when your life was still part of this world. Nani ke ngokuya naningekaguquki naniziphethe ngolu hlobo. Bona ningaguquki. Number 8. But now is the time to get rid of anger, rage, malice, behavior, slander, and dirty language. Kodwa ke ngoku zilumleni kuzo zonke ezi zinto, ingqumbo, iphuku, ububi, ukuthuka nokuthetha krwada. Yasibona. You see these things. There are people who says, Now people say they will know me speaking a bad language. And ayivezi uba uthethe krwada ngoba kutheni. It does not show you speak dirty language. Why? Ithi iBhayibhile okungenayo akumenzi nqambi. What enters does not make you dirty. Kodwa kumenzi nqambi okuphumayo. What makes you dirty, it is what comes out of your mouth. Ngamanye amazwi ke In other ngoku words, le nto ephumayo sisiqhamo salo mthi uphuma kuyo. what comes out of your mouth, it's the fruit. Uba ubungenawo umsindo, If you did not have anger, ungakwazi umqhwaba umntu bese unyathela. Lo mntu lokunyathela uyakunceda uba uzibona uba use-weak. That person stepped upon you, it is to show that you're still weak. Ngoba uba ungenayo imela kungeke kuthi xa If you don't have a imela knife. uhlaba umntu, imele uyiphathele ntoni? Why did you have a knife on you? Ubuvele ungumbulali ozingelayo uba ndobulala bani namhlanje. It shows that you were already that Ngoku ufumene isizathu. you had a reason. Halleluya. Hallelujah. Abazalwane, abaFarisi baqokelela umama bambambe ekrexeza. Took a woman who was Bamzisa found kuYesu. in sin and Baqhuba umzalwane wabambambe ekrexeza ongumama. The women, Ezandleni zabo baphethe amatye. they have stone in their hands. Bayomangalela kodwa ityala sebeligwebile sebemazi. Went to a court, but they already have stone. Azange benguYesu othi phula namatye kanti. It was never Jesus said, Baziphathele amatye bewaphathele nomntu ongumama. They took their stone. Ngoba ngaphakathi kwabo In their bebengababulali. heart, it was because they were killers. Bebengabaqulubi babantu. Halleluya. Ukuze ndiphume mna ekuthetheni, What made me to be uMoya Ingcwele wandinikeza ubulumko boba He ndibe gave me sisidenge. a wisdom. Uba ngaba kuvela into xa sibayi-two, When something arose in my indlela yoba intliziyo yam ibe right, for my heart, ndiyazi uba bendingekho phaa ibingeke yenzeke. If I was not even there, it was not going to happen. Halleluya. Amen. Into ebangela uba ndihleke ngoba ndiye ndaya phaa. What made me to become a talkative? Into uba ngaba bendingekho lo mntu bengazufumana nto yohleka. If I was not there, this person was not going to have something to talk about. Siyevana, bantwana bakaThixo? Amen. Loo nto yandenza uba kungabikho mntu endinenqala ngakuye, endinengxaki naye. Have hatred. Ndivele nje ndiyazi xa uba ubani ngoba ndiyayazi nokuthi noba becinge kanje uba ndiyamazi nalo mcingisileyo. I know why you thought about that. Halleluya. Amen. Ukukhonza uThixo To serve God, akufuneki umntu osebenzisa ingqiqo emvelo. It does not want someone with Kufuneka umntu ovumileyo uba makafe kuye avuke kuKrestu. to die in Him and live in Christ. Yaba lisithi izwi The word- ayikwazi imbewu It is impossible for a seed ukuvelisa isiqhamo ingathanga ife. unless a seed to die. Halleluya. Amen. UYesu babehamba noPetrose When he went noYohane with eshumayela, Peter, John, bebezovakalisa iindaba ezilungileyo kwaba bantu ahamba nabo. They were only going to Emva kuphele, preach ngoba aba bantu intsindiso salvation. ibingekazalisekiswa, bevakalisa It was iindaba not fulfilled, but it only preaches. Ebengumshumayeli nje onormally njengezinye icawe ezishumayelayo. Haleluya, kodwa Amen. singathethiyo ngegazi likaYesu. Amen. Inzaliseko yentsindiso The ivele fulfillment, kuYesu. it is after Jesus, the blood of Jesus was Then ke sacrificed. kulaqalisa ukhozo lwafa. And the seed that died and the grain Isiqhamo savela. and the fruit. Kwatsho kwasindiswa mna ndingazange ndibekho. And I was born again. Haleluya. Amen. So nawe uba You usemntu yourself, omdala if you still your old self, bekuthiwa bekuthethe umntu omdala ngulo mntu usisona apha kuwe. The old person is the person who he has seen in you. Omdala othethileyo ngabantu abadala nje aba bathethayo. Amen. Haleluya. Hallelujah. Lo mzimba lowo wawela ngaxesha It is ongekakhona the old body when you were unbelief. wona ukwazi ucommunicate That's nosathane. why you have communication with the enemy, the devil. Le nto yongathi mlahleni umntu omdala. Leave your old self or die in your old self. Haleluya. Hallelujah. Nambathe And have the umntu garment, omtsha. a new garment of Christ. Haleluya. Amen. Ukungcwaliseka. To be pure. Inoba nguvesi 4 phaa kuJohn 15. John Uthi 15. Verse 4. nina sendilithethile kuni ilizwi. I have spoken the word, or by the word that has been spoken to you. Hlalani kum, Remain in me, nam ndihlale kum. and I in you. Haleluya. Hallelujah. Ukuhlambulula To repent, ezwa lilizwi. it shows by the word. Into yoba ngumzali makakwanayo. Lele uThixo musukuyenza kodwa wena uyaphikelela ubomi bakho. Where is your life? Alabakasata. Sekunexesha wasindiswayo. It's a been time that you are born again. Uma kuvula incwadi That ezabantu abasindiswa ngale date wasindiswa ngayo, date that you have been uthi born again, umoya bekumele sene the Holy nabefundisi. Spirit, there must be pastors in you. Kodwa kwenzeke kanjani uba nisezintsana? How is happening? You still have Nisamangalelana ngezinto ezingezanto. you still come to that outward. Nisamangalelana ngezinto ebezingafananga ngokuxoxa ngazo endlini The ethile. things that we're not supposed to have argument with. Bekungafanelekile uba senisidla ukudla okuqinileyo na? It's supposed you to eat Kungani usasezilisi? while you're still a baby. Thatha ngabo uYesu kakuhle. Uthi kodwa ndiyazi ukuthi nisegunyeni. I know that you have been authority. Ndiyafuna phantsi kwakho uKhesari. I know that you have Kodwa ndiyacebisa namhlanje but I advise you today, ukuthi thatha kukaKhesari, take what belongs ukunike uKhesari, uthathe okufanele uThixo, and take what belongs ukunike to the uThixo. and give it. Le denariyo inegama likabani na? Enhliziyweni yakho kukho igama The likabani? name that has in your heart. Ixesha labahlambuluko. It is a time of repentance. Ixesha labahlambuluko. It is a time of repentance. Akanamandla uSathane The devil has no power kuwe. in you. Into abantu bangabi namandla wena udalwe nguThixo. It is because you are created by God. NguThixo. You are God. Kodwa uSathane unamandla ezintweni zakhe. But the devil has power in his own Kodwa things. kuwe akanamandla. But in you has no power. Kunezinto ezidliwa ngabantu. There are things that have been eaten by people Ezikwazi ubatshintsha ingqondo. that makes them to change their mind Ngoba ngoku igunya because of the authority. selikule nto ayidlileyo. There's something that has eaten you. Nobebuza uba wathi wenza into embi kangaka bekutheni. What? Hayi, bekho into ebendiyiselile benxilile. Ngoba igunya lisekho kuye. The authority is no longer in him. There is something that has eaten him. Wenze njani wena waphila ubomi obunje? How it is Ingqondo happening? ayidlileyo bekumele ukuthi uyihlambe. What has eaten you? Ingqondo ayigcinileyo. Oyigcinileyo bekumele ukuthi awuyigcinanga. What you are keeping, Yintoni into oyithethileyo bekumele ukuthi awuyithethanga? what have you spoken? Unobudlelwa buni What relationship uKristu Christ noSathane? and idols? Uba ningabakristu, If you are Christ, you belong to Christ. ungumKristu. You are Christ. Uba ungokaSathane, If you belong to the enemy, the devil, ulisatanist. you are Satanism. Uba ungokaKristu, If you are belonging to Christ, ungumKristu. you are Christ. USathane akanagunya. The devil has no authority Kristu. to Christ. Xa ebona wena, When he sees you, ubona uYesu. he sees Jesus. Awuphelelwanga nje kudalweni wafana noThixo. You are not just because you are his image only, Kodwa kwakhutshelwa uYesu kuwe. but even Christ is. Yonke imimoya ejonge wena ijonge uYesu. All the rulers of the Kodwa enemy uYesu looking at you. akazazi unguYesu. UYesu akazazi uba unguYesu. Jesus does not know you are Jesus. Ilapha ingxaki. That's the problem. Umntu unguYesu but A akazazi. person is Jesus but does not know himself that is Jesus. Jesus. Bazalwane, Brethren, andike ndibabele nje le nto eke now let me share you something that has amazing. ungamangali because uThixo othethayo. Don't be amazed because I serve a living God. Ndike ndabona sidityanisiwe zizinkokheli zamabandla apha eSouth Africa. Leadership in South Africa coming together. Ingathi siye kwikholeji ethile siyobhala ithesti. We went to a college to write a test. Njengoba siyobhala le test, When we went to write this test, i-leader ibipresenta ibandla elikhokheleyo. a leader presenting the church that is leading, Iziphumo the result zixela ibandla kweliyiyo. shows where the church is standing. Andithethi kwilevel yokudlala kwesono. I'm not speaking in a Ndithetha level of kwilevel sin. yobuthixo bukaThixo ebandleni. I'm speaking about a level of Andithethi kwilevel yokuba ndiphila kanjani. I'm not speaking of how Ndithetha ngesigqibo sikaThixo ngebandla. I'm speaking the decision of God in a church. Uma zibuya iziphumo, When the results came back, ndabuya ndingunumber 3. I became number 3. Xa ndisothuka embonweni ndiyaqonda When I woke up in andiyithandi this ukuba vision, ndingabi ngunumber 1. I do not like to be number 3. Andimthandi unumber 3. I don't like number 3. Ngexesha laloba ndokhe ndisentabeni umangcwele apha endleleni I walked to the wandithatha mountain wandibonisa iWestern Cape and showed me Western Cape all, uba ingakanani iWestern Cape. how big it is, Ngangaphi amabandla aseWestern Cape. how many churches it is. Kukhona ii-mega churches eWestern There are mega churches in Western Cape, kodwa nina ndingunumber 3 eSouth Africa. but you are number 3 in South Africa. Andingonumber 3 eWestern Cape. You are not number 3 in Western Cape. Ndingunumber 3 eSouth Africa. You are number 3 in South Africa. Kodwa ingxaki, The problem, i-anointing esiseva the anointing that we are serving, ayikatyhileki. it is not revealed yet. Ebangela uba ingatyhileki Why it is not revealed yet? yindlela esimthobela ngayo Thina. It is how we obey God. uYesu uthi kubafundi bakhe, Jesus says to his disciples, andisatsho uba nina ningabafundi, I don't say you are disciples, kodwa ndithi ningabahlobo, but you are my friend, ngoba ndityhile yonke into. because I have revealed everything in you. Ebeke uhamba ne-70, You went with uhamba 70, ne-5,000, 5,000, kodwa uthetha ne-12. but I'm He's speaking of 12 Eyathembakala. Faithful Uthi kule servants. 12 In this 12, akathethi nge-5000, I'm not speaking about 5,000, akathethi nge-70. 70. Uthi kule 12 nina In this 12, you are friends. Ngoba ngoku Because yonke now, into everything endiyiyo ndityhilile. What I am have revealed in you. Ngamangala uba Thixo, I became amazed. Eneneni Western Cape inkulu. Western Cape is broad. Kodwa thina sikhonzele emkhukhwini omnye. We serve, Kodwa i-anointing but the anointing osinikeze yona that have given uthe us South Africa in South Africa. Ngoku Now, sikunumber 3. number 3. Jesus. Ngoba likhona ilizwe lingale-South Africa ngobukhulu, ngisho ungangena ezimephini. Jesus. Ngisho iZimbabwe ingaphantsi kwi-Western Cape. Zimbabwe is us. Ingakanani iSouth Africa? How big is South Africa? UThixo esihamba naye, The God that we serve, uThixo esimnqulayo, the God that we serve, unguThixo ovumayo ungena engcwabeni, He allows, unguThixo ovumayo kuye emnqamlezweni, He allows to go to abethelele, and be crucified ahlazwe, and despised oyiswe emehlweni abantu, in the eyes of men, ahlazeke despised emehlweni abantu, in the eyes of men, athathwe angcwatywe, and be buried. kube ngathi kuphelile ngathi nguThixo esimkhonzayo. Because that's the God we serve. Kanti ngokungathi kuphelile, Those like we are thinking phaa bacinga uba bamsekhona, akekho khona kuyebona. Again, Kulo mnqamlezo bacinga uba bambethele kuwo ayinguye. The cross that have been crucified. Aba bathi bayambethela ngaba babethelelweyo. Oh, Jesus, amen. Aba bathi bayamhlaza ngaba bahlazekileyo. Jesus, Aba bathi bayamngcwaba ngaba basengcwabeni. Jesus. Amen. Mhlawumbi nawe uthe entliziyweni yakho, yho, aliyaphela.